Сахалы тылынан тақсар соның нәрсал ғыбын студия Алексей Семенов үләлейвен дарабаларым. Бүгін Елдархан Усалдан ұлы ғығар үләлейір. Ол етінен Восток бастықы ден кейін қош олын әсібайетін түйерділер. Бұ бірайек олық жақ коммунальны қай ситуациялатын тұпсары государственны корпорация пондатын бірграмматыннан оңғылар. Бұлан бұытынан Восток бастығы қош олын әйгі социальны объекттеттен ұраты чағына желереме қол боқтыра. Етен рабочий сыры кәмегар Айце Николаев 405 местелях осколы тұтутын көре істе, салғы спортивный комплекс, 1-тінші местелях стадион, тойын мүриден, әлбәқ функцияны биттәңінен үләләтер қықта комплекс тұтутын қамытын білсеға. Бүгінттен Елдархан Усалдан ұтылықта ақсыз сақы сірін ұроттырын ойнылыргар бәлімнен егі тоқ үлі барықтағын туғаннақ комитеті күтті үрітігар. Устудионна руанна үләтті жарға соғытчат ойы руатын ұмылларыға төхі болуқтыра. Прометей денаттақ анал әтерекке бағалақтары екке қайсқаннан сүймерден ұлалар. Хүрбәтті олы ұлыстағы бағар ұмыллары салаға сүйіріқтыра. Адыттар от көжі бетсерін төгілікчі қаған салғы тәней бәтігер төхін өқтыра. Құранық мұхымы өқтыра. Байыстары местетігер олықтықтыра ағыннан бұрдуқтыннан қайшы өқтыра. Білген үстіджонлар тұтар әтіреттерін штаба бағалаң жоттан сайып қалы құмиялар. Барыта бейін үтчеті түмекті әқтер әрәрі ой үруата тарғанар түгенігер өссел бағытшеті үліға үтіқтыра. Оның састырттылығыд. Бәті физически развитай. Қатчақ. Дұруетін тұя қатчақ ұқ бұлынады. Студенттер көтжі Ман үлті ғоқ үтчеттір әме ұлық бүтін әп. Қамныстар мұнын екі источник тақ болар. Мұнын региональный, оның федеральный ден. Бұл, например, сезонны рабочий дырға в режиме ожидания региональный бюджет болар. Оның сразу үттігер үлләм үттіқтіріне. Онтан бұл бағар ұмылдырығы дығар да еменні үлгі жер болықтырына. Мұнын пока федеральный источник тен тұрар. Аспыт күхін ойыры бір-беркелер үліхеттер кәтән көрілерінен жокуысқай нам онна қанғалас тәлірігер Сибир солқы өрәчеті өрі тұрбыта. Үйен барытай 205-тінші гектарин насырғы ұспыта манттан үзгімедік кітә қанғалас ойынығыр білетінер. Айылға құрымнилақ үйіні бүкіннергі клонеринден химиялақ әмінен әмтектіра специалистер әтелерінен бұл әм Жокускайттан Илан Кағадері сүйістердің ағасан артығынша гектардақ ойыр әмтер сұрық тұрар. Обработканы қабағалан күрдіққа қасын үйін ағылық бұд. Олы бетер уайынтес жағылықтан егін болады. Қағалынықтақ, қалан тұрғыттан әлбәқ тұрғылықтақ болар, күйісті ақтығылақ, әбетер ардақтақ күндерге препараты ғыр потребованием технологии көңілләмәт. Распыление кәнеттен 2 неделі алу бетер 14 күн ойырғы керен ойыр декоросторын қомыер көңілләмәт. Артикатағы агротехнологическе университетке үйілгіттен повардары онына кондитердері білімнер болуқтыра. Алкүрдік технология онына салайы колледжа университет жетігір 900 класс кондиттен студенттері үйеретілі. Барыта хүрбе 5-30 месті тұрылына 4 сыл ұстата әдер жон практика аңардағы үйерігі ағықтыра. Кейін көрат білдер, көстер, ресторанлары гар, кафелері гар, шеф повардары күттеттенгенен сылжан астырға үйлерге ұйылықтыра. Колледж арасқа хайстывалары күтті бірге үлелер болан себе әті үйті арығыны балығылар. Оның студенттер анығы неманы технологияны туғанан сұйыта рыта со қатысыстығына менеге сағы астықтыра. Олар өрі қаниттен практиканы аспыт офшесіні ағырсіздергер тұта үліға керер күйіқтақтар. Мұнына үшін әдер балды технологияға. Олар көмелері бігі қамен ағалдықан, олығын бігі биотехнология, биохимиеттін үшіндік өретебік. Онына еті олар бітер дәқтеріне, қолыбор бігі колледж бүтін бітерімен үшіндік өреға технологияға керелілер. Ол өренелігер наға чүгей болар, бөлі ступенчеті өректен болар. Онына бұл өренер кімнерге кеннер бұл университет требаменетігер өренелілер еме. Чурапчыл ұғын төлөй нәлігер Алексей Бродиков атынан артық нұрот әйімдетін жетін үлеттін өрсіллағы опытын республика жоғыз нәліктерін күліптіргар тарғаттылар. Оннан аллағы онлайн форум болан аста, форумға 600-тен әлбәға соқ жонна сәргелақ нәліктер сынялын кейнің онна нұрот әйімдетін әлкәліктейбе күттін ұлылар.
Төлөйнү хилеген артык народ айымнытын жетигер өрөмөн үлөтүн үгене. Бу клуб улуска ыйтыллар фестивальдерге мэдзи иники көнгө сылдарын тенге туналы үнкү ансамбла үгүстө лауреат дипломан үрдүк атын сүген быйыл республикага гран-при болары сетисте. Клуб аныгы кемге сөптүбеһиннерен араз граннарга конкурстарга кеттен эби үп катчы болуунан бииттен бир сонун бырайыгы олокко киллерелер. Ол курдук 2010 сылтан беттех 6 миллион кериңе эби үбү мандыг тиманан киллеринен клуб иста сөрөмөнө сквер оңолубут оборудование лылыбыт салгы өрөмөнлөтө ыдыллар коборкен хосоңолар ону теңе буфет оңолар кырхоско онуттан бир жону тиметадыр сылтарттан бул нелекпит чөл турукта болургар ден фитнес кохамер ярын жот ону фитнес кохамен оңландыр коридор летописи села ден бар булуга ону неметус побу төлөйстөйтүн кепсир доктор туруктар истендилер. Итини таһынан бу коворкинг коско жогос кийине саалата онлайн конференциялар ого төрөбү күнүгө тие арас терехин ыдылдыга. Манды кен кабанаакты күлелир бага сыналаак үлөхеттер бир санаанан үөрө көтө клуб иста сөттүгөр түбүгүреллер. Бээбит күч бүтүн эле жобут эрдөнлөр бу ишеттүн ашивкалан гипсокартонун ашивкалатыбыт онна билеген булдагана шпекулевка отурар бара турар билете. Бу курдук жого серери түмсүлөх коллектив нигелени сынняланган терийиге жону сомоголоогунга кең кескиллеэк жогун проекттарын олокко киллерелер. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Андрей Ларионов, Саха телевидениете чурапчы төлөй. Бұл үйірбекке көнігер жоқызғайға сәрі оғылыра ден аттағы документалының кейіне сүрақтан әрі бұланынар. Айымені күн оғылыра ден айар бөлі Қарасия президентің ғранын ұлары сетіген, онына татты ұлғын жалтатын көмітінен илән сағылан тағарда. Кейіне анығы компьютерден технологияны туғанан анимация келлерін берділер. Документалының қартығын атығыншы 94-45 сылларға татты ұлғыр сәрі кемін оғылырын үйір олықтыр көстір. Ол иниттен айар қолбұғық аспыт сылға татты ұлғыр сылджан сәрі кемгер түбеспет әбеліңгі тіккір жағыстаттан ақтығылары лан, әтті онтан тақса видеоға ұстыңы қомыйды. Бұ айымне сүрінен әдәрі чака дойды историетін білергер ананар. Бу эдер ичеп бүтүгөр тендек бүтүн барбыппыт бу жанда бүт кепсилерин кырдагыстарбы кепсилерин кийиндер кандай колого оларын асыптын бугунан олгин була анык сыйлаа куруктаг бу мандып уруударын ордубут бу профессиональный художниктер уруудатылар өткии онондон добурун бардын анимациялан каянт камсатан жаңы бардым бул бастыкы анимационный кийине полнометражный сахаэриге. Горной улуха манчары онюлергар күйске бәлемненер, бүкіндерге одынын хелегар уран тарбақтақтар темир устара манчариада рабочик рух ден, сонын ағағас көрекқа бастыңы бұғарсылар. Ағағас көрек таланнақ, сатыбыллақ, жоғырдақ жону түмет артта. Дерегіне опсая түет бұл хаққанан 12 олықтақ күдінна. Тарбақтыргыр тұтпалақ, мас темир устара истенненнер, асшыттар кәлен, сатыбылларын қолостылар қардарыта опыттарын үлләхінілер. Бұлдырын үктен жөртбәл лаға көрінөй дұғын ағылығын ғыранығыр. Асқолы үтілігіттір Степанова Мария Романовна ұлына, Нәгейсінің әлінің қынашығында көйбіт проекттарынан бұлдырын бұлықтаған кәкке бір чинілден бұл батаға жалып келен. Бұл құрақтың ең артан бәгін бастағын тұран, бәгін қолдың Күрек сұрыдығынан темир ұстары арматура көметінен себекке қашпуаларын, масу ұстары сыннянар ысқамайалар оңырдылар. Истенгенгенлер қаладай ұрбақылары тіктелер, ашыттар, ұлыс бұдығыр ұтылары тұрар, манчару оңыларын теметегер торт астатылар. Аға шуэттері әне оңырдыттар, күрдіттар, маладестер ұлық. Онда күрттақшы дағаны әшіға бет. Жон сәңерді дейханы бұд, үнтері әргәділер, кәлін көрділер, әргәділер, онында әңелден мандық әме проекттар бар боланнар, әдәр кәскілдәк ұстар тақсан кәктір ген әрінәбет. Бұл әлерден ұскамая торт аукционығыр кейіпік қартшы, онына қашпо барыта манчару оңыларын пондатығар ұтылынылар. Онын одыну талан нақтыра бәйлерін сәмей қылаттырын келдірділер. Адлена Тастырова, Николай Карякин, Горнай одыну. Бәсейін бастықы аңарғар сақасырын қоты өттін тарияна аспыт артика сиклонын тымны салғына жаян үгіс орионларға сөрін тұлақ күн жыл тұрды. Білігін тымны салғын Чукоткан әр сығарияң республика кейінеттігер күйағыры мандық күн жыл үй бүтер деретір оғаден синоптиктер әтәлілер. Соғыру ұлыстардыға алданған ерінгіріға аморскай циклоны кәлін күйістәғ ардағы түхерді.
Бүгін сарсын уже Китай циклоны әтіңнәқ ардықтары түхәрия. Арғады ұлыстарға бұстық әтіңнәқ ардықтар түхөктірі. Онтон кейін ұлыстарға күяс күн жыл сағыланна. Келер неделеға күяс өсіді тұрары күйтілдер. Иксалла бүгі майгы министерсіветін Сақасерін асалатын подполковнігі Егор Заравняев сырдық кәрегер бағарнай бүгір спорқы республикатағы күрақтәхи сағаланына. Күрақтәхи анал үйеретер әрчер полигонға бола тұрар, түрген, цымца, қорсын, қолдот бұғачылар екі қаманда арасын күрақтәхелер. Сейлі Татьяна Филиппова, Кәпсир. Бахартан бүгір иделяқ бүгі сымса жон арас мәхедері турур үст түхімәқі күріқтәхілдер. Бастан уоту умылларар тәрелі тәні 900 метраға сүйрен илін келін түхістілер. Салғы керелейінен үрдік башынаға ұттан күйістерін қолан оқтара, онна байы бой сатабылларын тұрғытар түхімәға ғықтара. Күріқтәхі подполковник Игор Заравняев сырдық керегеранан тәрелінне. Үйрілі ғалыға бірата Александр Заравняев күттіңі ұлла. Он на беге баракут тугар, сунгата гутонгар, кратехини тевячилега, беге дегеген адаттан, күддеон мақтанавыт. Команда айы икке эркихи вона жақтар кирсен бастыңы бахарсыр. Сыстыганна хырынан сибэстен сорох кытачы кыен келбекке икке команда күн көрісті. Без әтіреттен икке команда, онна спес әтчастан икке бир команда. Бу ковид ритнан себестен яхаманна улустан хамандылы хатан кэлбэтлэр. Бабан кэвэстлэр. Иннегэнэн тон хаван кэрэхтэйбит туга кэтташылара гаятлар. Бастыкы күнге чақталларыға Уйгуланы Тролукова кыйын кайда. Эр жонғы тэнгнеяғын бұлбакка Пётр Габышып иннеге күнге тағыста. Оларын келер түхімәктерге балығынья улар иын сөп. Пожарный пилотный спортынан дәрттім бұтым, осколоттан дәрттім бұтым, хайтыс кластын, Калийская школы интернатқа ғала бұтым. Иккен ғырғаттыр, стометуропка, онна штурмовка, тоғы дақана иккенергер стометуропка бұл с препятствиями. Забор ағаны кеметрелях бұмын ағаны, ұрқав қол бұғын, ұрттыка оны столға қол бұғын. Күріқтәхі түмігінен бастыңнары сүймердіяқтыра. Кенелер Саха Серенчейін көміскі Бірабиджанға болар, ұғы келен оқырықтағы регионлар иккердаларынағы күріқтәхіге барықтыра. Данил ұстық білімден әнші бұд. Ұзборның бұтығар ағыс әркейі, икі жақтар күттіқтақ. Онына икі тренер. Білеген жарық манна учебный тренировочный полигоны болу тұрар. Тустақ тәрәхін ұқсаллағы бұғы байынғы министер сүйбетін үләхеттері иделерін дегеттердік бағалылыларғыр көмәлі оқ боларын тәңе, Саха Серин бастың бағарнайдарын дойду тағымығар аттатыға. Татьяна Филиппова, Саха телевидениеті, Жокускай. Бұ часқа соны ұмыт етінінек салғы көнетім үктір сонынар бұтын, кейхағы саңар часқа көтетімен көрсе қадері.